بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда, бусалба вежарий. Дала ийманехь, исламехь Дала нисдойла вай. Вайн ма-хаъара, вайна тӀевеана мархи бутт бу, оцу мархи беттан дозаллех лаьцна хьехам хир бу вай. Уггар хьалха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи бутт тӀебогӀучу хенахь шен асхьабашка кхаъ боккхуш, мархи беттан хьалхарчу дийнахь Делан Элчано хутбат, хьехам бина, и хьадис маьӀна деш охьадоьшур ду вай. Делан Элчан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хуьлда царна, мархи бутт тӀебогӀучу хенахь чӀогӀа кхаъ хуьлуш хилла царна, самукъадолуш хилла церан, вовшийн кхаьънаш дохуш хилла цара, хӀунда аьлча мархи бутт Далла гергахь сийлахь бутт болу дела, беза бутт болу дела, оцу мархи баттахь йина йолу Ӏамална Дала дукха йоккха хилла йолу ял, мел ло дела. Иштта Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الناس, хӀай нах», аьлла Делан Элчано шен асхьабашка кхаъ баьккхина, «قد أظلكم, шуна тӀебеана шуна, شهر عظيم مبارك, беркате а болуш, сийлахь а болуш, беза а болуш болу мархи бутт тӀебеана шуна», аьлла. «شهر, мархи бутт бу иза, فيه, оцу мархи баттахь шена чохь, ليلة, цхьа буьйса йолуш, خير من ألف شهر, 1000 батталла а Далла гергахь сийлахь, еза а йолуш». И хӀун буьйса ю аьлча, Лайлатул Къадри, Лайлатул-Къадр хӀутту буьйса ю. Оцу цхьана буьйсанна ахь дина Ӏибадат Далла гергахь 1000 баттахь ахь динчу Ӏибадаталла а Далла гергахь сийлахь, деза ду. «شهر, бутт бу шуна», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка, «جعل الله, Дала, صيامه, и бутт кхабар, فريضة, парз Ӏамал йина, Мухьаммад пайхамар умматан тӀедиллина, وقيام ليله, оцу мархи баттахь буьйса денъеш, буьйсанна Ӏамал еш, Ӏибадат еш, терахь-ламаз дар, иза تطوعا, суннат Ӏамал йолуш, оццул Далла гергахь сийлахь бутт бу шуна», аьлла. «من تقرب فيه بنافلة, оцу мархи баттахь цхьана суннат Ӏамал йинарг, цхьана суннат Ӏамалца Далла герга ваханарг, كان كمن أدى فريضة فيما سواه, кхин йолчу хенашкахь парз Ӏамал йинчу санна, Дала ял луш, мел луш бутт бу шуна», боху. Мархи баттахь ахь цхьа суннат Ӏамал кхочушйича, кхечу хенахь ахь парз Ӏамал кхочушйинчу санна, Дала мел ло хьуна. «ومن أدى فيه فريضة, оцу мархи баттахь цхьа парз Ӏамал кхочушйинчунна, цунна хӀун хир ду аьлча, كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه, кхечу хенахь 70 парз Ӏамал кхочушйинчу санна, Дала мел ло цунна». Мархи баттахь парз ламаз дина, парз марха кхаьбна, муьлхха а парз Ӏамал цо кхочушйича, Дала шен къинхетамца и мархи бутт сийлахь болу дела, беза бутт болу дела, 70 парз динчу санна Дала даздина оцу мархи баттахь Ӏибадат дар а, Ӏамал яр а. «وهو, и мархи бутт, شهر الصبر, собаре бутт бу шуна», боху. ХӀунда аьлча марха кхаба а собар деза, терахь-ламаз дан а собар деза, Къуръан деша а собар деза, Ӏуьлкъана хьалагӀаьттина Далла хьасталуш, Далла Ӏибадат еш, ламаз дан а, Къуръан деша а, тесбахь даккха а, астагӀфируллахӀ ала а, субхьаналлахӀ ала а собар дезаш бутт бу иза, и мархи бутт собаре бутт бу шуна, боху. «والصبر ثوابه الجنة, собаран мел, цуьнан ял, цуьнан бекхам хӀун бу аьлча, цуьнан бекхам ялсамани ю шуна», боху. «وشهر المواساة, вовшийн къинхетам бан безаш, вовшийн кӀеда-мерза хила дезаш адам, иштта бутт бу шуна», боху. «وشهر يزاد في رزق المؤمن فيه, оцу мархи баттахь бусалба стеган рицкъ садолуш, хьан дуьненан хӀума садолуш, рицкъанехь хьо саволуш, иштта беза бутт бу шуна», боху. «من فطر فيه صائما, марха долуш волчу стаге оцу мархи баттахь, марха кхобуш волу, марха долуш волу стаге марха дастийча, كان مغفرة لذنوبه, цуьнга, марха дастийтина волчу стаганна, Дала цуьнан къиношна гечдеш, иштта сийлахь бутт бу шуна, боху. «وعتق رقبته من النار, Дала цуьнан дегӀ жоьжахатех хьалхадоккхур долуш, иштта сийлахь бу шуна иза. «وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجر الصائم شيء». Марха кхаьбна волчу стеган мархах хӀумма а эша а ца оьшуш, марха кхаьбначуьнга марха дастийча, цунна йолчул а мел а хуьлуш, ял а хуьлуш, иштта сийлахь бутт бу шуна, боху. ТӀаккха Делан элчан асхьабаш, قالوا: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم. Тхох хӀора ма вац, тхох цхьаболу нах къе бу, Делан элчан асхьабаш хала бохкуш хилла, къе хилла. Тхаьш, тхо къе ма ду аьлла цара, тхох цхьаберш марха дастийта кхечуьнга таро йолуш дац, къе ду тхо аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху: يعطي الله هذا الثواب. И марха дастийтаран мела Дала луш бу шуна, من فطر صائما على تمرة. Ахь марха долуш волу стаге цхьа хурма а елла, оцу хурманца ахь цуьнга марха дастийча, أو على شربة ماء, я ахь цуьнга хих къурд байча, أو على مذقة لبن, я шуьрех ахь цуьнга кӀеззиг жура а елла, оцу шуьрица ахь цуьнга марха дастийча, и вуззалц цунна яцахь а, Дала шен къинхетамца и марха дастийтинчунна и ял луш, оццул а Далла гергахь сийлахь бутт бу шуна элира боху. وهو شهر, и мархи бутт, أوله رحمة, шен дӀаболабалар, оцу мархи беттан хьалхе Делан къинхетам тӀебуш, Дала къинхетам беш бутт бу иза, وأوسطه, и мархи бутт юккъе баьлча, тӀаккха مغفرة, Дала къиношна гечдеш бутт бу иза, وآخره, и марха чекхдолучу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь, тӀаьхьара денош, عتق من النار, Дала жоьжахатех адам хьалхадоккхуш бутт бу элира боху. Оццул Далла гергахь сийлахь бутт бу иза. Цундела вай и марха кхаба а деза вай, и кхобучу хенахь и марха ларда а деза вай. Марха лардарна а, и кхабарна а жайнашкахь билгалдаьхна آداب الصوم, марха кхабаран гӀиллакхаш аьлла. Марха долуш волу стага оцо лардан дезаш дерг хӀун ду аьлча, ахь юучуххий, молучуххий хьайн кийра, ахь бух тоьхна, ахь кийра мацбарх мела кӀезиг хир бу аьлла ду жайнахь, нагахь санна ахь хьайн маттана дола ца дахь, ахь хьайн куьйгашна дола ца дахь, ахь хьайн когашна дола ца дахь, хьарамчу новкъа дӀаловзарх ахь когаш бух ца тоха, хьайн куьйгаш а хьарамчу хӀумане дӀакхийдош хьо велахь, гӀийбат деш, мотт эладитий лелош, дуьненан къамелаш дукха деш хьо велахь, тӀаккха а хьан марха дуьззина хир доцуш, ял оьшу хьан аьлла. Цундела бусалба нахана билгал а даьккхина, Къуръан аяташца а, пайхамаран суннатехь а, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано вайна гӀиллакхаш охьадехкина. Оцарех гӀиллакхаш хьахдийр ду вай, марха долуш волу стага лардан декхар долуш долу. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, تعجيل الفطر, марха кхаьбна волуш волу стаг, и марха дастар сихо йе еза цо. Марха долуш волу стаг, марха даста хан хиллачул тӀаьхьа марха а ца достуш, и Ӏад Ӏар, и жайно дика лоруш дац. И хӀунда ца лору аьлча, لقوله عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано боху шен хьадисехь: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Бусалба нахана юкъера ниӀмат, дика, беркат дӀадер дац, марха дастарна сихо еш уьш мел бу. Сихо яр, марха доста хан хилча, сихо яр жайнахь иза деза лоруш ду. Иштта гӀиллакхех ду أن يقول عند فطره, марха достучу хенахь ша марха кхаьбна волчу стага доӀа дар: اللهم لك صمت, хӀай везан Дела, хьан дуьхьа кхеба аса марха, وعلى رزقك أفطرت, хьан рицкъанца даьста аса марха, ذهب الظمأ, хьагвалар дӀаделла, وابتلت العروق, йиънарг дегӀах дӀа а ийна, кийра буьза, وثبت الأجر إن شاء الله, Дала мукъалахь, Далла гергахь йоккха хила йолу ял саца а сеца, къематденна ял хила сеца аьлла, иштта и дешнаш алар. И дешнаш вай марха достучу хенахь деш долу доӀа ду и, Ӏарб мотт хуучо Ӏарб маттахь алар, Ӏарб мотт хууш воцчо а нохчийн маттахь, хӀинца вай маьӀна ма дара, и дешнаш алар, иза а сийлахь еза Ӏамал ю, марха достучу хенахь динчу доӀина Дала жоп лур ду аьлла а ду. Иштта гӀолехь дерг хӀун ду аьлча, والأفضل, дезаниг хӀун ду аьлча, أن يفطر, цо марха дастар ду, على رطب, тӀеда хурма а кхоллуш дастар суннат ду вайн, нагахь санна тӀеда хурма елахь. Нагахь санна и тӀеда хурма яцахь, فعلى تمر, екъа хурманца марха дастар суннат ду вайн, и екъа хурма а яцахь, тӀаккха فعلى ماء, хих къурд бина, иштта марха дастар иза деза лоруш ду вайна. И деза хӀунда лору аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша марха достучу хенахь, тӀеда хурманца и яцахь, екъа хурманца иза а яцахь, хих къурд бой марха достар аьлла, жайнахь иштта цецдолу дела. Иштта гӀиллакхашна юкъе догӀуш ду السحور, Ӏуьлкъана хӀума кхаллар. Ӏуьлкъана хьала а гӀаьттина хӀума яар, иза а Делан Элчан суннатех суннат ду. Цхьаболу нах шен могушалла дика а йолуш, и марха кхабалуш волу стаг Ӏуьлкъана хьала ца гӀаьттича а мега со олий, Ӏад Ӏаш верг нисло нахана юкъахь. Ша Ӏуьлкъана хьала ца гӀаьттича а марха кхабалуш велахь а, Делан Элчан суннат ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьлкъана хьала а гӀаьттина, кӀеззиг кхаьллина, хих къурд бина а, Ӏуьлкъана хӀума кхаллар. Оцунах лаьцна Делан Элчано боху шен хьадисехь: تسحروا, аша Ӏуьлкъана хӀума кхаллаш, فإن في السحور بركة, аша Ӏуьлкъана кхоллуш йолчу хӀуманехь Дала шуна беркат дийр ду шуна боху. Кхечу хьадисехь деана: واستعينوا, шу гӀо лохуш хилалаш, بطعام السحر, Ӏуьлкъана хӀума кхалларца, على صيام النهار, дийнахь кхобуш долу марханца, мархана тӀехь гӀо лолаш аьлла. ХӀунда аьлча Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина хӀума кхаьллича, цкъа делахь Делан элчан суннат ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа делахь, дийнахь марха кхаба хьуна атта хир ду. Пайхамара кхечу хьадисехь и цуьнан деза хилар кхин а билгалдоккхуш аьлла-кх: تسحروا, аша Ӏуьйкъана хӀума кхаллаш, ولو بجرعة ماء, хих къурд байа, кхин хӀума юуш шаьш дацахь, хих къурд байа, Ӏуьйкъана шайн кийра хӀума дахийталаш, хих къурд байа аьлла. Иштта Делан элчанна суннатех суннат ду تأخير السحور, Ӏуьйкъана кхоллуш йолу хӀума ницкъ ма-кхоччу сатасарна герга и дӀайигаре. Пайхамар боху шен хьадисехь: لا تزال أمتي بخير, шен умматан юкъера дика дӀадер дац, шен уммат беркате хир ма ду, ما عجلوا الإفطار, марха достучу хенахь сихо еш уьш мел бу, хан ма-хиллинехь марха достуш, وأخروا السحور, Ӏуьйкъана юуш йолу хӀума ницкъ ма-кхоччу сатасарна герга дӀахьош уьш мел бу. ХӀокхузахь вайна билгалдаккха лаьа, цхьаболчара вешанна хьехам беш 5 минот олий, 10 минот олий, юург маца сацо еза, Ӏуьйкъана юуш ерг сатасале маца сацо еза аьлча, миноташ билгалйо, жайнахьа и билгалъяхна миноташ яц, жайнахьа марха дохадан герга долу дела, сатасале, молла кхайкхале, вайгахь расписанеш ю, вайгахь сахьташ ду, вайна хан йойзу, Ӏуьйкъана хьалагӀаьттича сатасар маца ду хьажана, сатасале, хьайн бага хи а хаьржина, хьо мархина кечвала кхиъчхьана, оццул йолу хан дӀатата йиш йолуш ду Ӏуьйкъана юуш йолу яа. Иштта пайхамара хьадисашкахь даьхкина долу гӀиллакхаш дуьйцуш ду вай, оцарех гӀиллакх ду: أن يفطر الصائمين, марха кхаьбначу нахе марха дастийтар. И Делан элчан суннат ду, Далла гергахь еза Ӏамал ю иза. Пайхамар боху: من فطر صائما, марха кхаьбна волчу стаге марха дастийтинчунна, كان له, цунна хир ю, مثل أجره غير أن ينقص من أجر الصائم شيء. Марха кхаьбначун йолчул ял хир ю цунна, марха кхаьбначун йолах хӀумма еша ца йоьшу. Иштта гӀиллакхаш ду-кх марха кхобуш волу стаг лардан дезаш а, и марха кхаьбна волу стаг царна наха лело дезаш а, иштта гӀиллакхаш ду. Дала бусалба динехь нисдойла вай, Дала ийманехь, исламехь садогӀийла вай, Дала хӀара вайна тӀебогӀуш болу, хӀара вайна тӀебеана болу мархин бутт беркате ша реза волчу кепара кхаба а, оцу мархин баттахь Ӏамал ян а, Ӏибадат дан а Дала ийман, ислам, тавфикъ лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.